1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ uiˍ 6. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ tuˬ, shu vuiˬ taˍ ve awˬ ceˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yawˆ yan keunˍ ve yoˬ tehꞈ shiˍ cawˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ la peuˬ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te maˇ cawˇ. Yawˇ hui awˬ pon leuˉ leh kanˉ hk'a dehꞈ te cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ, haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon g'a ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ maˍ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, peun daꞈ ve teˇ ceuˬ shu htaꞈ maˍ piˇ leh, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ lawn maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ ve k'o, yawˇ lehˬ nyi ma uiˍ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ na daꞈ leh tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn tawˇ g'awˬ daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ yawˇ te gaˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ ceuˬ lehˬ, hkawehˉ daꞈ ve, deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, shu awˬ lawn haiˬ ve htaꞈ ca dawˇ ve leh, daꞈ ve htaꞈ dawˇ nyi puiˉ ve teˇ ceuˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ tawˇ g'awˬ daꞈ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ te tawˆ la puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve pa taw, awˬ yawˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui dawˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve k'o, awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ yanˇ, teꞈ chiˉ maˇ yuˬ laˬ leh, ngaˬ hui tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, teꞈ chiˉ yuˬ k'ai maˇ hpehꞈ. Hk'e te leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ. Paw sha la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ beˬ ve, va htaw taˍ ve leh, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, te luˬ puiˉ ve sheˉ lai ve laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ce loꞈ-e ve yoˬ. Sheˉ lai ve oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo k'a piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpu htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, haiˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, hpu htaꞈ sheˉ lai ve pa taw, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpfuhˆ baˬ taˉ leh, dawˇ haˍ tuˬ laiˉ ceuˬ yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ juˆ pawnˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai-o. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, nyi ma yeˬ ve teˇ ceuˬ leh nyi ma nuˇ nehˬ ve teˇ ceuˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ k'ai-o. Yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve, daꞈ ve bawˆ daꞈ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ bawˆ daꞈ chehˇ-oˆ. Co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ-oꞈ. Oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ laiˉ g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve shaˉ hkiˆ nawˬ hkanˍ taˍ peuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Poˍtiˆ Piˉlaꞈ g'uˇ suhˍ daꞈ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ nawˬ htaꞈ tawˇ chi hk'e peꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ yaꞈ kuiˬ leh venˇbaˆ taˍ kuiˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ tawˇ piˇ taˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te k'ai-o. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ k'awꞈ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ bon uiˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hkuˇ hawˉ hkanˇ awˬ hk'oˆ hkuˇ hawˉ hkanˇ hpehꞈ leh, jawˇmawˇ awˬ hk'oˆ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ceh tiˉ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ paˇ lo k'ai maˇ hpehꞈ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ mawˬ jaw leh, mawˬ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ yawˇ geh cawˬ piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. Chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ leh, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a dawˇ law tuˬ, yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a ha lehˬ tuˬ awˬ pon, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a dawˇ law tuˬ, yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ-oˆ. Yawˇ hui lehˬ, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, daꞈ ve kanˉ maˇ chaweh te tuˬ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ chaweh piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na yeˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui daꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ tuˬ ve awˬ pon, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaw hpoˆ taˍ-oꞈ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ-oˆ. Tiˆmoˉseˍ-oˬ, nawˬ htaꞈ aꞈ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ-oꞈ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, maˇ heˆ heˆ ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, hk'e leˇ k'oˆ guiˇ ve teˇ hpaˍ leh tawˇ g'awˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai-oˆ. Maˇ heˆ heˆ ve cuˇ yiˍ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ pa taw, yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai peuˬ. Nawˬ hui geh awˬ bon cawˬ piˇ-oˆ.